Moin Thierry und schön, dass du wieder da bist bei The Forest. Irgendwie hab ich immer zur Zeit den Drang, dass ich so Esturnier oder Banished oder irgendwie was, was gar nicht passt. Ja, weiter. Den machen. Okay, ich lauf schon wieder so los, gell? Nur mal schon, dass man's sofort weiß. Ich nehm die Folge jetzt gleich auf nach der Freitagsfolge. Also nicht wundern, wenn irgendwas geschrieben worden ist, oder falls nichts geschrieben worden ist, ist ja wurscht, aber wenn irgendwas geschrieben worden ist oder irgendwo Ding, irgendwas übersehen hab oder so, ist ja scheißegal. Oder Kommentar oder so, was halt irgendwie man beachten soll. Dann tut's mir leid, kann ich erst ab Montag dann, also ab der Folge dann halt, wenn die heraus ist, kann ich die erst dann wieder, jetzt fällt mir schon wieder nicht ein, kann ich schon wieder erst dann berücksichtigen, so würd ich sagen. So, genau, ich wollt da ein paar Hasenfallen aufstellen. Das wollt ich da. Das ist Rabbit Cage, Fallen, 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 Fallen. Das sind, glaub ich, Fallen, gell, ja. Die wollen wir so hinstellen. Müssen wir durch den viel Hasen laufen. Also da müssen viel laufen. Ach, Kacke, jetzt hab ich wieder nicht auf Wiederholen gedrückt. Dann der mal. Da fallen wir eine her. Dann haben wir in die Richtung so noch ein bisschen. Dann da vorne auch noch eine her. Dass wir richtig schön viel Sticks jetzt brauchen. So. Und abschließend dun wir dann noch da war, ich glaub, irgendwo, also, so ein Spot irgendwie. Da dun wir auch noch eine her. Genau. Vier Fallen, da hab ich jeweils eine. Ich weiß ja nicht, was das halt so blöd anzeigt. Ich hätt das gern da vor mir. Nicht irgendwo in der Pampa. 31 Sticks braucht da jede. Das brauch ich da dafür. So. Ich weiß gar nicht, wachsen die da eigentlich täglich noch? Oder nicht? Ach, okay, mit dabei. Ich weiß nämlich noch gar nicht. Ich glaub gar nicht, dass die, obwohl, kann sein, dass die nach dem Schlaf alle nachwachsen, die Kleinen. Oder halt ein Teil von denen, weil das weiß ich grad gar nicht. Ist mir grad was sonst gekommen. Weiß ich echt gar nicht. Ich hab bloß 10, ich kann bloß 10 nehmen, ey. Ey, wart mal, kann ich nicht. Na, Waterskin. Waterskin. Die Frage, da werd ich Sticks brauchen, das wär dafür. Aber hey, ich tu mir immer so schwer an, wieder aussetzen kommen. Da waren auch noch Dinger. Ich hab kein Beerenrot und natürlich auch nicht. Wird Zeit, dass wir die jetzt dann selber anpflanzen, die ganzen Sachen. So, Moment, mal schauen. So, kann ich so, ja. Ich glaub, na, Mann. Ich glaub, dass ich da auch wieder Hasending brauch. Wahrscheinlich schon, ja. Wie ich mir denken könnt. Das haben wir auf alle Fälle schon, was das? Ach, das sind Throwable Rocks. Lustigerweise ist sie doch drinnen blau, aber wenn ich sie rausnehm, ist sie nimmer blau. Die hab ich schon mal blau angemalt gehabt. Das weiß ich nämlich noch. Das weiß ich noch ganz genau, dass ich das da hab. Okay, kannst eh gar nimmer. Ei. Das is halt oaner. Davon. Energiemix, das hat nix mit Energiemix zu tun. Das is Health Mix, das is da drei, glaab ich, gell? So. Wo is jetzt die andere da? Weiß ich schon widder nimmer, gell? Ja, da hab ich aa mehr Bäume dann zum Abfällen, wenn ich da mal den Platz so wirklich hab. Ich mag das überhaupt net, wenn ich da net so genau so hikomm dann. Das kann ich gar net haben. Das is so was, was ich mag einfach da mei Ruh dann haben, wenn ich da bin und net aa noch 100-mal aufpassen müssen, wenn jemand kommt. Weil für das gibt's ja die Möglichkeit, dass ich so was hinbau. Dann hab ich immer das Leben so schwammer, wenn ich die Möglichkeit hab. Oh, da noch e bissel mehr. Die brennen die noch? Ja. Dann ziehen wir uns wieder Druckerständer. Ah, das is aus. Ja, mal e bissel Fackeln. So. Wird aber nochmal größer, geht das Feuer. Das war sonst riesig, das Ding. Was das so rausgekommen is, mehr oder weniger. War das ein Riesending. So, die haben wir von dort unten aufbauen. Is ja wurscht. Schön is, ich kann auch da sagen, na, das mag ich nicht, ich möcht da Stick sein, oder? Das tu ich jetzt auch. Kann man 10 oder so dran. So. Für jetzt 8, 10. Dann bin ich gleich e bissel schneller dann. So, jetzt gehen. Eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei. Schaut sicher lustig aus, wenn gar keine Stämme drin haben. Da is mir letztes Mal so aufgefallen. Ich weiß gar nicht, ob das in der Folge war oder ob das offline war, wo mir das aufgefallen ist, dass ich da, weil ich bin aus Versehen, hab ich eigentlich so gemerkt, dass man da Steine und so rein tun kann. Und aus dem hab ich dann resultiert, das könnt ja, da gehen echt übelst viel rein. Da könnt man ja im Prinzip auch die rein tun. Wenn das funktioniert, weil du kannst da viel mehr, Entschuldigung, da steht einer. Boah. Aus dem Grund mag ich das auch nicht, ne? Das Spiel is so Arsch teilweise. Es is zwar saugeil, das Spiel, aber ich glaub, ich geh mal schlafen, wenn ich schlafen kann. So. Klar, jetzt kann ich natürlich wieder nicht schlafen. Komm schon. Ich mag nicht so lang warten. Mag ich gar nicht. Das mag ich eigentlich echt nicht. Ach, kann ich da noch? Nein, da kann ich nix mehr nicht, okay. hammer do eigentlich so drinnen? Des. Die braucht ma eigentlich aa net. Rockbag. Schun mol nix. Schun mol aa nix. Rockbag. Aa nix, was kann ich damit? Ah ja, des hab ich schun gschaut. Damage, bla bla bla. Steals Armor, do kannst eh sonst nix mache damit. Explosive. Damage, bla. Kannst net, kannst aa net. Des is die Ding. Schau mol. Ich hab do schun Wolle gfunden, is mir aufgfallen. Hallo, darfst du vielleicht mei Schaf stehlen? Blank T oder so steht do, glaab ich. Huch, des wollt ich jetzt net. Ja. Es is sonst nichts drinnen, was ma wirklich benutzen kann für irgendwas. Den mache ma wieder zwei. Kann ich jetzt schlafe? Nein. Dafür gehn ma do weiter eina und, ach, wie gehn ma do aa schlafe? Stimmt ja, ma muss ja gar nimmer do hinten schlafe. Hab ich schun wieder vergessen. Oder kann ich do überhaupt schlafe? Oder kann ich do bloß speichern? Kann ich do? Ah doch, do kann ich schlafe. Jetzt hab ich schun do gemeint. Weil des irgendwie ganz anders is do, net? Han die schun dried? Ja, die han schun dried. Aber brauch ich jetzt noch net. Gut, die sin auf alle Fäll schun mol trocken. Hab ich noch Fleisch drin? Nein. Puh, ja. Müsse ma wieder warten auf des, dass ma do e bissel schlafen können und dann wieder e bissel Hasenfallen bauen können. Aber es steht ja net im Büchl, oder? Wie ma des baut. Die mache ma jetzt so kurz her, wenn ich schun drin bin. To-do, bla. Wieso bin ich jetzt schun wieder? Hey, der is immer krank. Scheint schun wieder, kenne ma's wahrscheinlich net eina durch unser Wand. Und dann spinnen se gleich, gell? So, des, jetzt des. Schaut gut aus. Dann mol schun wieder e bissel abnehme. Strength 14,4. Abnehme, weil ma nix umfällen, ja, klar. Is des. I, Rechtsklick, Press to add item, ja, des wisse ma schun. Do wollt ich hie. Berry Pouch, ja, des weiß ich schun. So, Clothes, ja, des brauch ich net jetzt. Fire Torch. Make a handmade axe, combine one rock with one rope and one stick. Clothing, ja. Jetzt kommt dann schun Medizin. Also schun zwo Rocks, zwo, drei Rabbit Fur. Tja, die Frag is halt einfach immer die Sach mit die Ding. Meiner Meinung nach gehört halt so was, eigentlich so e Bett oder so, gehört eigentlich do so dazu. Aber is ja wurscht. Ah ja, jetzt gehn ma. Rezept. Erst die Nacht in unserm Bett. Ich weiß gar net, wie unbequem des sein muss. So. Schaut lustig aus. Dann ma wieder was trinken an unserm super tollen See. So, was ma aa unbedingt braucht, hat ma so Topf. Do muss ma mol die Karten dann nächste Woch. Also, ich bin jetzt noch am Freitag. Muss ma, glaab ich, nächste Woch mol die Karten daneben aufmachen, dass ich weiß, wo ich überhaupt bin. Ah, sie waren also do. Interessant. Nachbarn an da. Ich hab gesagt, ich hab's gehört. Ich hab gesagt, die waren da. Schauen wir mal, was sie uns hergestellt haben, oder? Ist da unten irgendwas? Ich glaub nicht, oder? Es kommen auf alle Fälle regelmäßiger jetzt her. Gleich drei haben sie hergestellt. Hey, hey. War schon mal nett, gell? Dass sie uns so Stoff und so vorbeibringen. Also das Lustige ist, sie stehen dann in einer Richtung so auf. Cooler Fuß. Da kann die a Fuß-Effigy aufstellen, gell? Das is a anderer Fuß. Ah, da kann ich ja benutzerdefiniert machen. Das mach ich jetzt, glaub ich. Da stell ich jetzt absichtlich a benutzerdefiniert hin. Jetzt hängt dann schon was davon. Haha. Wieso bin ich da nicht schon eher draufgekommen? Schau, ob die da haben. Schaut jetzt nicht so aus. So. Dann stellen wir jetzt, da ist Custom Effigy, stellt man jetzt auf. Die Frage ist halt, wie rum das das gehört, gell? Aber ich glaub, das wurscht is. So, da kann ich jetzt, glaub ich, wenn ich das jetzt in die Hand nehm. Nice. Das ist geil. Kann ich da einen Schädel annehmen? Equip. Ja, da kann ich Schädel annehmen. Wie geil. So. Dann kann ich die Schädel nämlich von oben da wieder hernehmen. Okay. Gut, das ist gut, ja, genau. So passt das. Gut, dann tun wir da hinten die Schädel noch einsammeln. So. Das schaut gut aus, ja. Gehen wir da mal die Sticks an. Da hinten war das, gell? Also wenn die jetzt in Zukunft da öfters was vorbeibringen, bin ich, glaub ich, gar nicht so abgetan davon. Aber der hat, glaub ich, schon despawned, oder? Kann das sein? Okay, die werden noch nicht weg sein, oder? Die so schnell weg, die Sachen. Das hätt ich jetzt nicht gedacht. Das ist jetzt schon weg, das ist schon ganz schön schnell gewesen. Ich denk, ich hab da noch ein bissel Zeit, dass ich's aufklaub. Aber ist ja wurscht. Können sie in einer Runde noch gehen da. Und sonst kann's dann auch schon nichts mehr sein. Na, jetzt rennt's die ganze Zeit so schon, was mich aufregt. It. So. Machen wir uns die Hasenfallen jetzt halt. Da ist wieder nichts dran, hey. Ich bin mal gespannt, ob sie die jetzt noch anvertrauen mit dem Effigy davon. Weiß ich nicht. Also bis jetzt hat sich da nix erholt von denen Kleinen. Aber es kann ja nur sein, dass das noch wird. Okay, jetzt hammer gehabt. Oh, ich glaab, dass mer schun zwo fertig kriegen mit dene. Ach, ich hab gar kee Sticks mehr dabei. Darum wahrscheinlich. Eher. 10. Das langt wirklich genau so viel, dass mer beide fertig kriegen. Lustig. Is des schee. Dann widder koi dro, dann aa widder koi dro. So. Ja, na. Des wollt ich. Dankeschön. Awwer die kenne mer jetzt mol kurz mitschleppen. Eigentlich wär hier ganz was anneres. Tu jetzt mol kurz so den Baum fällen. Des is was, was einer gar net passt. Dass du irgendwas umfällst als Hintergrund. So. Jetzt hören mer eh gleich widder auf. Wenn mer schun widder so weit gespielt haben, mehr oder weniger. Haben mer eher mehr gewart auf die Nacht als wie gespielt. Awwer is ja wurscht, sehn mer uns ja iwwermorgen schun widder. Awwer ich kann widder e bissel vorfarmen un dann is des Ganze einfacher. Dann schaue mer, vielleicht die doch umbringen. Awwer ich find's ja ganz lustig, weil am Anfang, ziemlich am Anfang in de zweite Folge oder so, sin direkt schun Kannibalen do gewesen, gell? Un die hab ich bis jetzt noch kee einziges Mol widder gesehn, Kannibalen. Ich hab bloß die Einwohner gesehn, die wo vor mir do waren. Weiß awwer net mehr, warum die do waren, weil die haben eigentlich gar kee Grund gehabt, dass die uffgingen. Huch. Ja, bin schun widder gehupft. Ja, es geht sich, glaab ich, genau aus, also. So, hallo. Also do gingen zwei, vier, sechs, acht, 10, 12 gingen do eini. Dann braucht mer 210 Logs. Ich glaab, dass mer do e bissel woanders aa noch was holen müssen. Awwer ich glaab mol bloß. So, des mache mer jetzt miteinanner do vorn, die ersten. Vielleicht sperre mer einfach aus Ding im vegetarischen Modus, dass nur in de Nacht kommen kennen. Oder dass mer denen nur in de Nacht begegnen kennen. Also, mir kriegen zwei, kriegen mer fertig. So Abschnitte. Dann noch, dann die einfach do. Hallo? Schaut schun ganz schee krass aus, wenn du des do so siehst. Mei Bein-Ding. Ja, was dust denn? Däte ma da vorn noch kurz mol e bissel. Aber das muss halt ja hier aa noch so. So. Ja, Mensch, wo muss do dazu? Un rumjammern werden. Das hab ich bis jetzt noch gar net mitgekriegt, dass ich da aa schon was tu. Ich glaub, dass da ziemlich, wenn ich da herbau, also das zu hab, da werren's, glaub ich, ziemlich schnell mit die Fetten kommen. Oh, der schaut ganz schön hoch aus. Könnt der Sechser werden. So. Hallo. Das bitte auslassen. Okay. Weiß aa net, wo der Ding, der Log-Sled da gekommen is. Was aa noch ganz lustig am Anfang, du hast nämlich immer hinschauen müssen. Das war aa immer so e Sach. Da hast du immer hinschauen müssen, dass du dann überhaupt da kannst. Jetzt komm. Und hopp. Really? Jetzt komm. So, jetzt wird uns fertig, ja. Ja gut, die kommen eigentlich net so oft von dem her. Aber mir haben jetzt erstmal fertig mit der Folge. Also sag ich, bis übermorgen. Habt's en schönen Dienstag. Vielleicht schaut's einmal vorbei und schaut's euch Estrony oder Banished an. Weil da geht's jetzt auch wieder richtig rund in der neuen Welt. Wortwörtlich geht's richtig rund gleich am Anfang. Also, habe die Ehre, habt's en schönen Tag.